Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна пулӑшмалли майсене тӗпрен улӑштармалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каларӗ. Бизнес аталанӑвӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлемеллине вӑл Шупашкарти пӗр предприятире пулса ӗненчӗ. Каскад Групп наукӑпа производство предприятийӗ пысӑках мар пулин те Чӑваш Ен тулашӗнче кӑна мар, ытти ҫӗршывра та паллӑ. Пӗрлешӳ кӑларакан автоматизаципе энерги перекетлекен хатӗрсене нефть, газ, ӑшӑпа электроэнергетика тытӑмӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Монитор ҫинче схема евӗр курӑнакан ҫак системӑсем, сӑмахран, иртнӗ ҫул ҫӗршыври чи лайӑх чӗр тавар конкурсӑн дипломне тивӗҫнӗ. Вӗсем «Хӗвел» пӗрлешӳпе Химпромри кальци гипохлоричӗ кӑларакан предприятие автоматизаци программипе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗрлӗ завод-предприятипе пӗрлех аэропортсенче те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ таранчченех яваплӑ. Кунти инженерсем хатӗрленӗ ирӗклӗ программировани контроллерӗсемпе телефон урлӑ та ӗҫлеме пулать. Ҫакӑ операторсене ҫӑмӑллӑнах предприятири мӗнпур тытӑм ӗҫне йӗрлеме, кирлӗ пулсан улшӑнусем кӗртме пулӑшать. Ҫумри цехра вара техника ӑстисем автоматизаци шкафӗсене пухса хатӗрлеҫҫӗ. Заводран заказсем килӗҫ, ҫав, ҫавсем валли проектсем йӗркелесе пуҫтаратпӑр ҫак шкафсене. Пуҫтаратпӑр хамӑрӑн панчех, хамӑрӑн конструкторсем ярса панӑ схемӑсемпе шкафсене йӗркелетпӗр, веҫ тӗпчесе, тӗрӗслесе пуҫтарса хуратпӑр. Ҫулталӑка эпир пуҫтаратпӑр 500-600 шкаф. Кунтах Мускаври политех университечӗн Шупашкарти уйрӑмӗн кафедрине уҫнӑ. Студентсем предприятире практика тухса пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ, кӑткӑс ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ конкурссенче мала тухакансем те пур. Олег Николаев ҫӗршыв шайӗнче 17-мӗш хут иртнӗ «Умник» программа ҫӗнтерӳҫисене чысларӗ. Ҫак пултаруллӑ студентсем тӗрлӗ аслӑ шкулта вӗренеҫҫӗ. Кашниех хӑй хатӗрленӗ наука проекчӗпе палӑрнӑ. Эпӗ шутласа кӑлартӑм электромеханический хатӗр трубопроводный арматура валли. Ман хатӗр ӑшӑ тытӑмӗсенче шыв, газ, нефть потокӗсене майлаштарма пулӑшать. Ӑҫта сахалрах кирлӗ, ӑҫта нумайрах. Автоматизацинче вӑл хӑйне кирлӗ пек ярса тӑрать. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене хӑйсен ӗҫне пурнӑҫа кӗртмешкӗн грант параҫҫӗ. Анчах та унпа туллин усӑ курса аталанмалли майсем халӗ ҫукпа пӗрех. Ку ҫитменлӗх пирки регион ертӳҫи Олег Николаев ятарлӑ канашлура каларӗ. Чӑваш Енре пуҫаруллӑ ҫамрӑксен ырӑ тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн патшалӑх енчен нимех те туман. Вӑтамран кашни вуннӑмӗш проект кӑна ӗҫлесе кайма пултарать иккен. Лару-тӑрӑва халех улӑштармасан пӗчӗк бизнес аталанӑвӗ пирки калаҫасси те ҫук терӗ Олег Алексеевич. Чӑн малтанах, паллах, федераци панӑ майсемпе пулӑшма майсем питӗ нумай, анчах та ҫак предприяти ҫав вот пулӑшу майӗсене темшӗн пӗлмест. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн енчен ӗнтӗ Чӑваш Республики патшалӑх органӗсем умӗнче тӗллев лартрӑм. Кӗске вӑхӑтра ҫак япаласене вот хамӑр системӑна кӗртсе тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пӗрремӗш йӗркелеме вот ҫак предприятисене кам паянхи кун ӗҫлесе кайма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫӗнӗ шухӑшсене, кашни шухӑша тӗпчесе вӗсене пурнӑҫа кӗртме май пурри пирки хакласа тӗплӗн ӗҫлемелли пирки. Ку темӗнле ӗҫе те енчен те тӑрӑшса ӗҫлесен, ыранхи куна пӑхса ӗҫлесен пурнӑҫа кӗртме пулать. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пулса пынине Олег Николаев хӑй асӑрхаса тӑма шантарчӗ. Ҫапла майпа пӗчӗк тата вӑтам услам аталанӑвӗнче ҫитес вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвӗ курӑмлӑрах пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.